aquí está Rencho, los genios del señor José Becerra. ¿Dónde anda, señor ganadero? Rencho, los tres hermanos. ¿Dónde anda, señor ganadero de Rancho? Los tres hermanos. ¿Dónde anda, compadrito? Véngase, aquí está. Y venga, los varones del señor José. Véngase, mi compadrito José. Ahí está, el aplauso fuerte y bonito. Ándele, mi amigo. Un hombre que pues bueno, trae escuela y trae sangre de su padre. Y aquí está, y mi compadrito Chino. Él es el Chino de Ameca, y échale bonito el aplauso. Sí, señor. Directamente desde Ozumba, aquí está mi compa Rebelde. Él es el Rebelde de Ozumba, y échale bonito el aplauso. Centro del ruedo, y le echamos el aplauso fuerte y bonito para este muchacho. ¡Ándale! Sí, señor, hombres valientes. El aplauso a la leyenda Bertillo de Contra. Ándale, mi hermano. Sí, señor. Véngase, madrugas al centro del ruedo, compadrito, porque usted también le toca los aplausos. Y el aplauso fuerte y bonito por mi compa Madruga Chingao. Sí, señor. Vivas con nosotros de este santo espectáculo. Nosotros, jinetes, no te pedimos favores especiales. Tampoco te pedimos que nos des un tono difícil de montar. Señor, tú que fuiste jinete del apocalipsis en esta vida. Vida que quieres que vamos nosotros, tus hijos. Lo único fin de ganarnos el pan de cada día y divertir a tu público. Señor, queremos creer humildemente que ha llegado el último día de nuestra monta. Cuando las piernas, cuando todo el brazo no soporten el chico del último reparo. Cuando la gente, los ganaderos y la música calle. Y tú nos llames allá, donde todas las tardes será de vivo y triunfo para nosotros, tus hijos. Y nos digas, no importa, fuera capaz. Venga los cabezales desvalientes, que tu monta hoy la he dado por buena. Amén, amén, amén. Sí, señor, el aplauso fuerte y bonito. Ahí le paramos, señor ingeniero. Eso, ándale, muchachitos. Ahí le paramos, gracias, señor ingeniero. Muchísimas gracias, damas y caballeros, bienvenidos, señores payasitos, a los amigos de la banda. Saludos cordiales. Ese chaparro de Yecapixtla, Morelos. Ahí sí lo puede hacer favor el ingeniero, poner los dos de hombre, cabrón. Listo, gracias, señor ingeniero. Gracias, nos está escuchando mi compadre, compadre. Señoras, señores, lanzamos la primera jugada. El hombre se prepara, le mete la mano, prestando el puñete del Corizona. Se viene la primera. Y el de Rancho los serios, vamos a ver. Es mi compa Chaparro. ¡Vuelta, gallo, vuelta! ¡Aquí está! ¡Ese cobra que empieza a reparar bonito! ¡Vaya, repara impresionante! ¡Vaya, tu madre extraordinaria! ¡Vaya, muchacho! Así se lo lleva de esta manera, con una mano de crecer y la otra de la lleva. ¡Algo te va feo! ¡Échale la vuelta, gallo, vuelta! ¡Aquí está! ¡Ese cobra que empieza a reparar bonito! ¡Vaya, repara impresionante! ¡Vaya, tu madre extraordinaria! ¡Vaya, muchacho! Así se lo lleva de esta manera, con una mano de crecer y la otra de la lleva. ¡Algo te va feo! ¡Échale la mano! ¡Ándele! ¡Qué bonita jugada! ¡Abrimos con lo menos bueno! Vamos a ver la jugada. Vamos a ver la jugada. El número 2 en turno se llama Tinta de Rey. Oído el técnico Chino de Omega Junior. Ahí sigue comandado por su señor padre. ¡Ándale, caído de la tierra! Ahí lo vemos, ahí lo vemos. Ahí le encargamos al grito, señor. Las indicaciones, su señor padre. Listo para dar victoria como darle los dos cierros al costillar del todo, de ese todo llamado Tinta de Rey. Ahí lo vemos, usted tranquilo y nervioso. Usted tranquilo, señor. ¡Vuelta, señoras y señores! Ahí está el hijo Pachino. ¡Amárrese, mi chino! ¡Vamos, señores payasitos! ¡Despléguenselo! ¡El padre y sigue reparando bonito! ¡Sí, señor! ¡Vaya reparo fuerte lucido! Ahí se lo lleva de esa manera. ¡Despléguenselo! ¡Esta fue quedada! ¡Tranquilo, señor! ¡Vuelta, señoras y señores! Ahí está el hijo Pachino. ¡Amárrese, mi chino! ¡Vamos, señores payasitos! ¡Despléguenselo! ¡El padre y sigue reparando bonito! ¡Sí, señor! ¡Vaya reparo fuerte lucido! Ahí se lo lleva de esa manera. ¡Despléguenselo! ¡Esta fue quedada! ¡Sí, señor! ¡Vaya, como lo consciente!
anda, señoras y señores, ese que vende y ese toro que piensa a la revuelta de lado derecho. Agua se va, se está yendo Cabezales, jinete, Cabezales, cabrones. Cabezales ya está de lado. Venga los Cabezales, compañitos, señoras y señores, compañitos. Vamos, compañito, lo acomodó, señoras y señores. A eso yo me refiero, a dar espectáculo. ¡Ande! Se bajó. ¡Qué bien acelerado, tantito paso! ¡A que vea tiro que nada! Se llama Guayameo, por nuevo. Ahí lo vemos este muchacho, listo. El hombre tratando de bajar de una u otra manera. Ahí lo vemos.
señores. Y el esfuerzo de un jinete. Ahí está, regálale bonito el aplauso, gracias. Muchísimas gracias. Señores, por ahí dicen que lo han tronado. Este 23 acabado.